Kebalok Mising Bane Kebang TMPK, Mising Dírbí Kebang, Mising Agom Kebang, Mising Mimak Kebang aru takam Mising Mimé Kebalok. Ngoluk silokké goggur gokki gogla. Ngolukké appíngké mébona. Ngoluk réngam sém sé Bharot so kangkanpé kangkin bonam légangé. Ngolu silo borík supé émla sé goglíknam Appun Pegu. Bík sé ager taru sok gíné Mising Opín Kebalok ngok, Mising Dírbí Kebalok, Kebang Abung, Osini Kumar Pegu Dole, aru Kebané Bíng Prokhanto Bori, Mising Mimak Kebalok Kebané Bíng Purushottom Dole, TMPK lok General Secretary Tilok Dole, TMMK lok Kebang Ané Gitanjali Patir, Kebané Bíng Sormila Paing, aru sé takam Opín Kebalok, Kini Kebalok ngok ager gerjon ajon kídíng, Mising Autonomous Council lokkégom sé bojerungko ECGM gíldung takamém kumpa sudung, ngoluk araso Mising Dírbí Kebalok popéké Kebang, Abu Pobitro Kumar Pegu bulugom dung, aru ménggésunam réngam, sé ngolukké kebaso ngom Kebang Abu Kungkerém tolík layam ngo, Kebang Abu Kungkerém ngo tetgapdung. So ngoluk ager taru sém gersangor orom ngo sogéngga ngoluk ménggésunam Pobitro Kumar Pegu bím ngoluk sé karé talé sé gísatoka aru gírík suteka émna kumpa líkdung. Bí Dírbí Kebalok prakton hoba appíngai kinda. Gotike bojek kangkindam lubi gémabo. Odok lédílo ngoluk ager taru sé aipé ander. Ngoluk koyoboi ngoluk TMPK lok Kebané Bíng Tilok Dole bílo lubil gíkang ngoluk ager taru Kebang Abu Kungke tetgap, odok lédílo Keba Lusar, odok lédílo Appun Pegu mé borík sunam, odok lédílo Kebang Abu ké lupénam méla Keba Bapen ngo, silok keba sok Keba Lusar dém TMPK lok ménggésunam Kebané Bíng Tilok Dole mé luteka émna lupalík. Gerbotogom na lupadung, odok agoré yopé. Appun Pegu mé, Appun Pegu mé, ajjoko no agomoko luteka ngolu borík sunam sé. Kumrík sudung réngama, noluk ayang aru akhirbad dokki ngo silo The Eight Little Master do first runners up pé gídungkung. Aru no ngom édémípé ayal dulang, édémípé akhirbad bil dulang, ngo jate aru oino oino show lo mane dance ila dopé, jikunu ila dopé, noluk ayang kokkipang, aru akhirbad kokkipang ngo odok kídík agot do, mane aru gílayeku, ekbarong koma dui tini saribar kopé, aru ngom édémípé ayal dulang. Thank you. Thank you, Appun Pegu. Supak sé ngoluk borík sunam ager taru dém gerap gela Appun Pegu bí réngam ké légangé maksong ko soye. Odokké supak ngolu borík sunam dém gerbom dopé TMPK Kebané Bíng Tilok Dole mé lupalík. Supak ngolu Appun bí jihetu ngolukké bírmé ko. Appun bí ngolukké bírmé, ngolukké ané opé lokké. Dok légapé Appun mé prothom pé ngolu borík supoye ngolu ané opé lokké takam Mising Mimé Keba lokké. Dok légapé takam Mising Mimé Kebang Kini Kebang opém ngoluk ané Kini Kebang ané mé gílen teika odokké Kebané Bíng bírmé mé gílen tei, odokké bík ajon kídídém gílen tei. Prothom pé ngo, jihetu Appun ké amin dé Appuné. To bím ngolu borík supo danna silok longé som borík suya, ngoluk ané opé lokké mimé kéba lokki Appun kokki yapapé. Prothom Appun amindé dok légam boríksudung Appun kokki. Dok lédupé ngolu bím boríksuyé Dongné kokki. Dongné kokki. Yapako, jurgampé. Odok lédupé ngolu bím boríksuyé Yakan Mosang Ege Gasor kokki. Odok lédupé ngolu bím boríksuyé Gero kokki. Photo dém lamoto. Ané kídí. Gero bitoboi. Yaka, Gero. Dok lédupé ngoluk Mising jati sok traditional culture, Mising jatituk protista aru ngoluk sé jati sém jiyai rokhar ngoluk eta traditional gadu. Édé gadu dém bík ngoluk protik sinno hisape, ané kídí sok protik sinno hisape bhobissotoloike thaki jowaকৈ ngolu gadu kokki sin bím boríksudung. Odok lédupé ngolu édé appíngé yapako jurgampé. Édé bík chocolate. Chocolate. Odokké Appun bí aipé aipé médak émdak. Okkai putolangém. Putola dém jolík bil matak kubo kumale. Botté batkang émda. Prosongsa potro dém, prosongsa potro. Baideo, prosongsa potro. Okay, okay. Aiyébo, aiyébo. Homoi kama, aru pastangko duda. Dok lédupé ngoluk Mising Agom Kébang. Mising Agom Kéba lokké. Ngoluk ager dém gerpodo bitoka émna luparu. Ngoluk Mising Agom Kéba lokké Appun mé ngolu boríksuyé émna, bulum dagrop toka émna bulu kolop kumpadung. Tato mésin gílentei, Appun mésin gílentei, Ayan, তোমাকো মঞ্চলৈ আমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ। Appun ké abu, Appun ké ané, bínyim sin sé front sopé gíatei ka émna lupadung. Buluk ngoluk Mising Agom Kéba lokké. Ayanam ager ko gerdung, boríksunam. Édé ngoluk Ayan Giri. Appun ké abu. Appun ké abu. Appun ké ané. Odokké sé prosongsa potro. Homoi kama bil appíngém kumpadung pat yobong ka émna. MMK ém sin kumpadung, Dírbí Kébang ém sin kumpadung. Pat pé mula dekh ko homoi lagi. Supak ngolu goglígyé Mising Mimag Kéba lok kini opém buluk boríksunam ager dém gertei ka émna buluk kolopé ngo kumpalíkdung. Yapadé jurmang, tani kídí sokké. Dok lédupé ngolu gogalíkdung Mising sé dírbísém turboné Mising Dírbí Kébang. Mising dírbísém gíyarbopéné apunké aji safollor arotu ngoluk Mising dírbísém protistha kora, Mising Dírbí Kébang lok opem, sé Ngoluk yayo bísin gípíldung, yayomé Mising Dírbí Kébangém prothompé, apunmé boríksupotei. Yayo bísin dung, prothompé yayom boríksupotei, Dírbí Kébang opé. Tato, tato. Tato mél yayom boríksupotei prothompé Dírbí Kébang. Yapako jurgampé. Nolu, ngoluk tatok dialogue dém tatbegéi mada, ajjok lédu tatok dialogue dém ho mari moyé. Dok légapé, appíngé toyal dutei tatok dialogue dok légangsín. Dok lédupé sé apunmé boríksuyé. Ngoluk Dírbí Kébangé, sé ngoluk ngolukké kitabor tupula eta, ngoluk Mising Dírbí Kébang lok upodesta, popéké TMPK lok kébané bíng, ménggésunam Pabitra Kumar Pegu sir bí, sé kitab tupulang kokki bím boríksupé émna idung. Odok lédupé Mising Dírbí Kébang lokké amin 25,000 kosin ngoluk tatoké alakdo. Tato. Amal dém no langgapté. Tatomé bigaplai. Amal dém. Amal dém tatom bigaplai. Édém amin 25,000 kosin Mising Dírbí Kébang lokké Apun Pegu kolopé, token of love, ayang asíng kokki éré poisang mang, ayang épak émna bipé émna idung. Édémsin ngoluk tato bí toríksutei ka émna ngolu lupalíkdung. Édé amin 25,000, 25,000. Moromor upohar. Poisa mang, éré moromor upohar. Token of love. Sé apunké ané abu dém gílentei ka émdak, Dírbí Kébangé bulum boríksunam mitoma émdak, ané dém méla abu mésin gílentei apunké. Dírbí Kébang opé boríksutei. Sé, ané bí lapu, abu bí. Supak ngolu borík opé last pé dungkang TMPK édém ngolu ajjok lédubiyé. Odok agot do ngolu tatoké dialogue, odokké ngoluk apunké sonam dém ipoyé. Appíngé toyal dunam, tatomé malang toyal dun nolu ai. Tatok dialogue dém ngolu, tatom ludopé ngolu 5 minute ko homoyém biyé, odok pasot do ngolu, apunmé ngolu 5 minute ko somoyé, odokké ngolu last TMPK lokké kíni kébang lokké boríksuyé, odokké apunmé ngolu bidai biyé, karon apunké program dung émdak. Tatomé 5 minute ko bík dialogue kírídém so lutei ka émna tatomé ngolu gogalíkdung. Tato. Mising Bané Kébang, Takam Mising Porin Kébang, Mising Agom Kébang, Mising Dírbí Kébang, Mising Mimak Kébang, Takam Mising Mimé Kébang, appíngém kumpasugelam. Ngo bolok movement inam dialogue ko lutei émgalo ngo supak lubipé émna médung. Ngok alí sé ajjoko mane bolokké gílangkula, asiloké idusong, okoloké idusong, mane boroma. Ngo dialogue dém na luyébona. Odokké bojék luma. अंजलि, मैं तुम्हें भूल जाए हो नहीं सकता, और तुम मुझे भूल जाए होने नहीं दूंगा। Édé dialogue dém bolo mokangom. Ngo ajjoko mane pésogam nasin lutona baru bolo. কাৰণ ইমান এটা ডাঙৰ মঞ্চত, buluk kampina celebrity tani kídídok লগত mane lunam dé sine gaikídín doying. Tothapitu, mem bulu ludang na, no pésopénam okosin kama, nok ménam démpé no lula dagam na. Édémpén ngo lutobo. Assa. Bolo, jeniba, no yamné dém kaplatang émna lugalok. Ngo yamné dém duglapak latang émkanna. Mane dugla latang émdodém bulu mane bulukké batu dugnamé mima. Ngo émpil lubikasin baru, ngolukké prai 99% koi dugla ladang émna. Édém kapil édémpé ladang émna taddang na. Ngolu ako, ngolu bitona sémpé. Ngoluk Mising somaj dé mane konéng éralokkém ompotiyém mamang. Édé ompoti manam dé mane ngolu India solil dung édém jate ngolu imomang émna ngo édémpé lutoné. Lumuré dakom na. Lugapta, i lugapta. Odokké midangko biyémílo ompotik bité bidak. Édé ompoti dém kayékumílo mane murko dém bojék lagidak émna ém ngoluk taniyé prai yamdém dugla ladak. Yapako jurgampé. Odokké, ngo jeniba ngok né dém na, ngok miné dém na, college lo ríksula kangkinsula. Mane aro agom mane na, kintu yiriyérupém na ngo agom dém luton na, ngo ríksula bím, mane sitiyém leum ko bitom. Siti leum do bidodopé bí mane bíkkolokké ngom utor ko bilatsuto kumang. Odokké ngo sairi ako ko attelígla siti dém bitoném bí utor dém palatto kom na ngo ludun. Édém bidodém, tato, आपका शायरी सुनेगा। आप शायरी बोलिए émna ngom ludodém ngo do mane, ngosin mane agollo ajjoko. Édém natok satok ko migam dungan na. Odo mane roti, roti mésin lupap lagiyé. Bíla ngo mane prai natokém ijonsudungai. Ngok lédulo roti bí natokém ilamangai. Ngom kayémílo bí aga yinsu. Édém pidom ngo sairi dém sém lukané na. फूल है गुलाब का, फूल है गुलाब का, सुगंध लीजिए, पत्र है गरीब का, जवाब दीजिए émna édé sairi dém lubikan. Yapako jurgampé pilíkto. Odokké aro ako luka. Odok akongko bulu telecast to. लिखता हूँ खत खून से, लिखता हूँ खत खून से, स्याही न समझना, मरता हूँ तेरे लिए, ज़िंदा न समझना। Édé sairi odém mane telecast to na. Ngo lunam dé banyik luka. Odokké bulu airupé mépokang. Odokké prai ngok ager gernam appí dé Appun ké légang apa gerpatong. Appun bí mane luluk dakbong. Bí mane tatla durang na nok tato kokko midangém. Ngom kinmoma dé doi dé. Ngo mane bí gílen bomla jong mamisul dudak bon Appun bí sil okoi ko luluk mamílo hoise aro. Ako bí gílen danya mo mutote songap bomílo. Sékai actor ko giyégom. Sir, आपका जैसा हीरो बना दीजिए ना, émsada na. Odo mane, bík lunam dém ngo ibidak émna, odo boi mane okkaila letak tu. Kintu doying abako duka ngokkém, ekdom mane, édé jindegi ngokké dupak dakka. Kapila né, Appun ké logot ngom dance kolo na, movement ako imoka, en movement dém, ngo ibilayen ibila. Odokké dé ngo sinta lu. Odokké Appun bí ngom loko loko bí kokki ngo rehearsal dang na. Rehearsal dodo ngo ikinma. Édémpé gedang na. Mane nokokki ngo gílen payeku. Ako édé gílen payéku mane aru aru gílen payékuna. Kintu édé movement dém ngo kangkanpé ibimangamílo. Gílenkugom ngo kíng kokki gílen iyéku, dunggom ngo kíng kokki duyé bí mane. Bík sonam dé émpé aida. Édémpé sojoda. Bí first dai dungai bolo sonam. Kintu ngok édé movement dém ngo ibilayéné, ibilamayéné émna idrowém. Ngo prai room kolo, dorja dém lock up sugel, hodai duibar tinibar ko goriya solda. Édémpé dodém. Yapako durpé. Édémpé riya solla dubong dubong. Ako masudu ngo minute gíduda. Ngolu ganyém gíríksukakup gídubo. Ngo ilamamílo bolo édémpé pésolubo. Mane, olong édém elimination ase. Aru master dé sin ludan kang no ilamílo pa kono duyé, ilamam dumai. Kuntu ganor hobdot bík kéradop gíapayén, kuntu ganor hobdot pray dém iyén, kuntu ganor hobdot ngo kandot utabo lage, kuntu ganor hobdot bím ngo alédo sangap moge élam gímolayén. Odok kídíko mane daitto eta ahi pore. E daitto dém ngo airup pésosul dungaboi odo. Ngo mamílo, ngo kokkipak bí gílenyékubo, odo ngo sabdana dubo mane. Asin pé mane longodém ngokké mépoi katom. Jetiya ngolu ganyi program dé ahi pore, odo omoi do ngo Bhogoban man pray gélam gíadubona. Jate mane ngom imur sumur imoyok, imur gímar moyok émna méla gíala. Movement dém ibito, kangkanopé bík logot mane, okai dém ito. Loge loge bojor pai gol. Mane, émpé bojor dém. Pala odo, ngo rokképak ma porungku. Appun bí silo kokké robokabo jetiya bí final lo bí. Karon, gan dé timing dé ajjoko bhul míloi, gutei gantowe ponda hoi jay. Karon ngok timing dé bhul mílo bík sonam dé hek hoi jay. Édémpído ngo kumna ito jeniba Bhogoban bí ngolum bosale aru. Odokké odo homoi do Appun bí, "I love you, tato" émnam dém bí Mising lumoka. Édém sékai tatmil tatosong tatmasong. Lastot, "I love you" dém, "I love you" dém nolu Mising bokkom. Édém ngo Appun mé lukaika. Tato nom ngo aipé méda. Yapako. Lukaila bí édém luka. Bolo jeniba doying kodu. Yamporopé sékai aru gílen gong. Agotpé aíng Mising obdo dém lupola. Agotpé aíng Mising obdo dém lupomamílo. Bulu ketiyao mane édém okkom dang émna tatma. Ngom tatkang, nokké sékai gídung. Émdodém sé gídung édém no lukítoka émda. Ngo ako mamigel ludung na. Yayo, yayo ahibo pare. Yayo émdodém mamil dudak. Okok lutonam. Odo bulu tatdakku je yayo ka matlab kya hai? Édémpéna mane Mising obdo dém bolo bebohar da. Odokké yamporop sékai gígom ngolu sindung. Supak ngo édík kindagi, édém ngo lubiyé, ngokolok tatsulang. Bolokké dekko doying kadak, doying kídídém ngo kinnam dém, sékoi gídak ngo lubi. Sémong lugelam ngo sogolom. Appíngé Mising réngamké tato bo hupak. Ai, jurpé yapako. Réngamké tato. Hollywood, Bollywood bí tato ma, Mising réngamké tato pésin bí hupak sin longé sokké. Ika wangam na, appíngé yapak jurpé bilíkto. Bye.